Մենք շատ կը սիրենք մենք մեզի ներկայացնել որպէս կազմակերպուած համայնքներ, այն իմաստով, որ իրարմէ տեղեակ ենք եւ ունինք բարեկամներ, անհատներ, ազգականներ, որոնք կ'ապրին մէկէ աւելի համայնքներու մէջ։ Ունինք կազմակերպութիւններ, որոնք կը գործեն զանազան համայնքներու մէջ եւ այդ հանգամանքով կրնան իրազեկ դառնալ այդ համայնքներու մասին եւ տեղեկութիւններ փոխանցել։ Ունինք նաեւ լրագրողներ եւ լրատուական միջոցներ, ուր կը ներկայացուին համայնքներու հետ առնչուած նիւթեր, գաղութէ գաղութ վերնագրի տակ կամ գաղութային լուրեր խորագրի տակ, այդպէս կը կարծենք։ Հիմա թէ ինչ տեղեկութիւններ կը փոխանցուին մեզի այդտեղ եւ ինչ դիտանկիւնէ կը ներկայացուին, կուսակցական կամ յարանուանական ինչ գոյներ կը կրեն այդ լուրերը, տեղեկութիւնները, այդ այլ բան։ Բայց նուազագոյնը մենք կը խորհինք, թէ տեղեակ ենք, քաջատեղեակ ենք իրար մասին։ Եւ նոյնիսկ քաջատեղեակ ենք Հայաստանի մասին։ Լաւ, ձեզի հիմա յիշեցնեմ հետեւեալ կէտը, թէ եթէ իսկապէս մենք ունինք այդպիսի ցանց տեղեկատուական եւ իսկապէս եթէ ունինք այդպիսի հետաքրքրութիւն իմանալու համար, թէ այլ համայնքներ ինչպէս կը գործեն, այս օրերուն, երբ Իրան կ'ենթարկուի զանազան դժուարութիւններու եւ Իրանի վիճակը նուազագոյնը, ըսենք, խռով է, հանդարտ չէ, չըսելու համար, որ պատերազմական վիճակ կը տիրէ այդտեղ։ Ես տեղ մը չկարդացի իրանահայութեան մասին որեւէ տեղեկութիւն այս շրջանին, այս ամիսներուն։ Նոյնիսկ Հայաստանի կառավարութեան ներկայացուցիչներուն կողմէ որեւէ խօսք չլսեցի իրանահայ համայնքի մասին։ Որովհետեւ ես կը յիշեմ, մտքիս մէջ թարմ է, երբ Սուրիոյ դէպքերը պատահեցան, ինչպէս սուրիահայութեան հարցերը ամենօրեայ հարցեր էին, կը ներկայացուէին, Հայաստանի հանրութեան կը ներկայացուէր, այլ համայնքներուն կը ներկայացուէին այդ հարցերը։ Ամէն օր լուր կար սուրիահայութեան մասին։ Բայց այժմ կարծես իրանահայութիւն չկայ։ Մենք այդտեղ կարծես հայեր չունենք։ Կարծես 40 կամ 50 հազար հայեր որ կը հաշուին, եթէ այդ է թիւը, նոյնիսկ թիւի մասին յստակացում չունենք։ Նոյնիսկ չենք գիտեր, թէ վերջին տարիներուն ինչպիսի արտահոսք կայ, ինչպիսի վիճակ կայ։ Այժմ ինչ հեռանկար ունին, ո՞ւր են իրենց ներկայացուցիչները կամ իրենց ազգականները։ Այսինքն, նոյնիսկ ես կը մտածեմ, թէ եթէ Ամերիկայի Քալիֆորնիոյ նահանգի մէջ նախկին իրանահայեր կան, նուազագոյնը անոնք պէտք է միջամուխ ըլլան եւ ներկայացնեն իրանահայութեան հարցերը։ Լսենք, թէ անոնք ուր կ'ապրին։ Ժամանակին նոյնիսկ գիւղեր կային Իսֆահանէն անդին, ուր հայեր կ'ապրէին։ Այժմ կա՞ն այդ գիւղերը։ Այսինքն իսկապէս ծարաւ ունինք հասկնալու։ Այո, գիտեմ, որ այդտեղ ինտերնետը չ'աշխատիր այժմ։ Երկու ամիս է չ'աշխատիր։ Բայց այցելուներ ունինք։ Հաւանաբար այլ միջոցներ ալ գտնուին։ Նուազագոյնը դեսպանատուն կայ, որ կրնայ տեղեկութիւններ փոխանցել։ Կամ նոյնիսկ եթէ ենթադրենք, որ իսկապէս դժուար է տեղեկութիւններ ունենալ իրանահայութեան մասին, այդ մտահոգութիւնը նուազագոյնը լսենք, որ մարդիկ մտահոգուած են, մտահոգուած են իմանալու, թէ ինչ տեղի կ'ունենայ այդտեղ հայկական առումով։ Ատի նոյնիսկ կը պակսի։ Այդ մտահոգութիւն անգամ չկայ։ Ուրեմն մենք ինչպէս կրնանք խօսիլ կազմակերպուած սփիւռքահայ գոյութեան մը մասին, ուր ինչպէս կրնանք խօսիլ, թէ տեղեկատուական ցանց կայ կամ նոյնիսկ հետաքրքրութիւն կայ այդ տեղեկութիւնները ունենալու, հասկնալու, վերլուծելու եւ ըստ այնմ քայլեր առնելու։ Արդեօք անոնք մեզ պէտք ունին, ինչ կարիքներ կան։ Հայաստանը դրացի երկիր է Պարսկաստանին։ Ինչպէս կարելի է դիւրացնել իրանահայերու ելքը ժամանակաւոր կամ վերջնական։ Այս ամէնը հարցեր են, որոնք նուազագոյնը մեր մտքէն պէտք է անցնի։ Նուազագոյնը պէտք է շեշտուի մտահոգութիւն ունենալու անհրաժեշտութեան մասին։